Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dem Baş. Di sala 1974 a dest bi şano kirî. Yanî 51 sal. Ne temenî, temenê hunerî. 51 sal şano dest pê kirî. Heta îro jî berdewam e. Eger em vegerin jiyana îna sala 1957 hatiye dinê. Hate eyarkirin wek baylosê şanoya Sûrî li dewleteke erebî li dewleta Misrê. Yanî sefîr Sûriye fî Misir. Li wê derê jî şanoyeke pêşkêş kir di sala 1998 de navê şanoya Silêman li Helebî. Li wê derê jî baştirîn amedekarî, baştirîn li ser asta hemû dewletên Ereba ve bi dest xist û şanoya wî jî xelata Komîta Nirxandinê jî bi dest xist. Zêdetirî em karin bêjin jî beşdarbûna wî na di gelek festîvalên ê navdewletî de jî heye mîna em bêjin weke festîvaleke bi navê Şanoya Azad yan jî bi erebî tê naskirin bi navê Mesreh El Hur li Urdunê û beşdarbûna wî na di hinek dewletên din jî de heye û di heta li dewletek erebî bi navê Kuwêt li wê dekê jî beşdarî festîvalê bû. Heger ez bêjim wek şanogerekî ez behsa xwe bikim, ez karim bêjim kurtejiyana min bi navê wî navê girêdayî û gelek şanoya jî ez tê de wek lîstikvan mamostê min e, ez tê de beşdar bûm jî şanoyên bi navê Cumcumê, Edu Şeab, Beqaya Erşîf, Cuha wel Melik Ze'feran. Zêdetirîn em karin bêjin gelek berhemên wî jî şanoyî hene weke şanoya Kainat Teht Setr, Nuzhe Fî Cebhe, Şexsiyat Muelliqa, Sonat El Intizar, Tehqîq Rubaî El Ebad û gelek gelek berhem û şanoyên wî hene. Mêvanekî taybet, giranbuha, ez dikarim bêjim ku mezintirîn derhiner li ser asta Rojavayê Kurdistanê Mamoste Welîd Omer. Mamoste tu xêr hatî. Ehlen wesehlen tu çawa yî? Sax mamoste çawa yî halê te? Wallah baş e elhamdulillah. Yani îro xelek bi rastî min digot fedî dikim yani çawa çawa zî vê vag axaftina pêşiya te bêjim tu mamosteyê vê yî. Ne mişkile ye qurban adî. Spas. Tu ji me razî yî tu ji tu ji me razî ji az Tamam tamam erê rast. Ser serê mamosteyê delal. Mamoste Welî tu bi xêr hatî. Mamoste Welî dema ku em behs dikin yanî ez karim bêjim heta ana çi çi mêvanê hatine vê xelekê me zêdetirîn 10 mêvana hatiye. Di xelekê me tevayî de jî mamoste Welîd Omer hazir e. Hadir el gaib. Wek Godo. Godo tune bû ema mewcûd û serekeyî di wê şanoyê de. Çima xelk giş dibêjin Welîd Omer me kar kirî Welîd Omer, me kar kirî Welîd Omer, me kar kirî Welîd Omer. Yani ev hezkirina han, ev ev tiştê han, tu çi tu çi dixwazî bêjî? Ê ev ême ji zû ve yani weke ku te got sa sala 1974. Belê. 74. Min dest pê kir bi dest şano kir. Wextê ku ez derketim ser şano ez istikvanê bûm, istikvan bûm. Bi navê mamosteyê me Ehmed Şwîş û mamosteyê min jî Semîr Îşo. Û piştî ku ez çûm eskeriyê ez vegeriyam min got ez ê tecrîbekî derhenêyê çêkim. Çêkir wela. Ê zaroka bû navê wî Elbêr El Mehcûra. Di 82 çara. Erê wilo. Erbat manî nînût manî. Em çûn mehrecan Me çar cayîze anî ke afdal mumessilîn ev ewil e ku min dest pê kir û piştî wî dor sêh salî ez yekemîn ser Sûrî derdikevim temamen yanî ez gelek teebim di şano de ez gelek kedekî gelek tê de kar dikim. Rast ev tiştana ev tiştaya diyar e mamoste. Yanî mamoste dema ku tu çû leşkeriya neçar eskeriyê û tu vegeriya tenê karê te wek derhinertiyê, wek ixrac mesrehî. Tu bêtir bi ser ixrac mesrehî û edad mesrehî wek em bêjin amadekariya şano. Eywa. Wê derê. Heta xelatê te bi dest dixistin jî yan baştirîn tekst yan baştirîn deqên şano em bêjin baştirîn efdel nes mesrehî, ard mesrehî yan jî efdel ixrac bû yan heta efdel edad bû jî. Yani ev sê xelat bi dest dixistin yani. Yani na yani yani efdel ard Timî ji te re bû. Sê salî teqrîben ê Qamişlo. Ji bo wilo yani heta gotin eno Qamişlo asimet mesrah fî Sûriye. Ji xwe ez min dixwest ez bêm ser vê vê nîqaşan. Heger em bêjin di fetra 80 û notî Timanînat û tisînat. Ji xwe caran ez wergerînim ji bo mesela kesên me diçopînin nebêjin wela ew mamosteyan nizanim nizanim kurdî biaxive. Ji bo la min car caran em bi kurdî jî û him jî bi erebî jî em dibêjin. Di fetra 80 û di fetra notî de. Di wê dekê di navê Qamişlo hatibû naskirin bi baytexta şanoya Sûrî. Yanî Qamiş Qamişlî asimet el mesreh fî Sûriye. Fetra tetmanînat û tisînat. Rola Welîd Omer tê de hebû. Ekîd taban. Yanî bi kul tewada. Ekîd taban ekîd yanî. Mamoste temam ez ê. Gelek kom hebûn gelek kom hebûn pêşkêş dikin şano û şano gelek wilo xweş bûn û baş bûn û pakêj bûn erê temam. Mamoste ana dema ku te berê xwe da şano wek derhêner û berî wê na jî te behsa hinek mamosteyan kir cihê rêzê û silavên me ji wan re hene wek mamoste Semîr Eşo û mamoste Ehmed Şwîş. Ema wek Welîd Omer gava bû derhêner çi çi şêwazî da meşandin? Yanî islûbê te îxracî çawa bû? Ji ber ku tecrûbeyê te wek mumesil hebû, dû re tu bû wek muxric. Ey walla gelek ferq hebû neqeba karê ku min dikir çano da û karê mesela min mamosteyê min Ehmed Şivêş û yanî tetewur çêbû ser min min gelek dixwend kitêbê şano min gelek xwend min perwerde gelek çêkir ez çûm Şamê perwerde jî kir mamostenî wilo gelek giring Li Şamê. Erê em mubareka kar kir. Erê meselan wê carê me mamosta meselan Naîl El Atraş me perwerdekî li li Mehd Elî li Fûnûn Mesrehiyê me çêkir Besam Kuzer wê dê bû navê çi ye Nebîl Hefar Nebîl Hefar li wê dê bû Sîpahîs Qezex li wê dê bû Alîkarî mir kir yanî meyskaf li wê dê bû. Kîjan salî bû mamoste teqrîben? Yanî sala nema tê bêre bi debt yanî bi sala 80, 86, 87 wilo 1987 wilo min wê dê min kar kir. Min gelek hişşano kir, min gelek min xwend kitêb kitêbkî heye yanî ez dibim ku hemû derhener ê ku Rojava de û di Sûrî de bixwînin navê wê yanî Esasiyet el-Îxrac el-Mesrehî. Kitêb Rûsî ye ê ku nivîsandiye navê Alexander Dîn. Bila bînin û bixwînin wê gelek jê hez bikin û gelek karê wa wê wê tetewurkî baş bi war çêbê. Erê yanî min gelek xwendiye ne got walla min feraq na ne neş feraq. Û helbet mesela kî wilo wîrasî jî di mewdûa de heye. Erê rast e. Yanî wek bêjin xeyal. Erê xeyalê me ne adî ye. Ne adî ye ebeden yanî xeyalkî cem me heye bavê me kurd e, pîrka me diya bavê me Siryanî ye. Navê çi ye jina diya me ereb e, pîrka me bavê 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 dibêjin ha bavê bavê Pîrka me cihû bû. Cihû bû. Erê ji xwe berê cihû pir hebûn Qamişlo. Erê rast. Te diya behsa behsa ezra wana dikin wê çaxê di wê dema hanê de gelek cihû hebûn. Yanî xiltekî werasî mir çêbûye xiltekî werasî û ev tişt yanî gelek giring e ji bo yanî ji bo gel ji hevdû nestênin. Meselen ji bo yanî kişka amê me kişka xatîka me Yani lazim piçikî dûr dûr bibin ser vî tiştî. Xerîbiyê bînin xerîb. Erê rast ji bo meselên pirsgirêkên wîrasî û nexweşî û manexweşî û tiştan e wilo fikrê we hebû. Bes evana jî yanî alîkarî bi te re kirin got hemû çand e. Hemû çand têkeve hundirê te got dikare wek dibêje xeyalê te berfire bibe. Ji xwe wek em dizanin mamoste got muxric xeyalê yanî. Erê rast erê yanî ez carna nizanim min çawa şano xilas kir. Min çawa derheriyê Min xilas kir. Yanî tiştekî cem heye ez carna xwe têk dûrinim ez ser dikê dernakevim. Ser dikê dernakevim. Ez nabêjim carkî lîstikvan wilo bika wilo bika wilo bika na. Lîstikvan azadî pê re heye hur e. Ew çawa bes ême tenzîm emeliyê tenzîm Rêxistinkirina tevgera li ser dikê. Tenzîm el erd. Dikare bêje mesela jêr bêje mala li vir xweşiktir e. Ka li vir kursiyê rûnê xweşiktir e. Biceribî. Ne xweşik be. Û ser kêfa yanî ser kêfa niha yanî min şanok berî demekê me me çêkir me weke muxteber mesrehî çêkir. Ez û Listikvanekî. Em ê ana bên behs bikin. Şanoya dawî a monodrama. Erê rast. Em ê ana bên behs bikin. Ji xwe ma min te kar kirî û ez zanim bê tu çawa dikî yanî. Tu dibêjî li ser reheta xwe bi ser reheta xwe bi heta dawiya dawî jî tu dibêjî xeyo ka bi ser dibêjî ez derbasî min zêlê dibim. Car carna meselen derhiner hene bi rastî jî yanî yanî listikvan qewlebê dike. Divê divê tu wilo kontrol. Erê were. Wek wek robotekî. Ebeden. Wek robotekî. Na çênabe tu li wir rûnê. Divê tu li vir bisekine. Divê tu ser kursiyê rûnî. Ebeden. Evaya tiştê han ji ber karê. Ev gelek tişt şaşîtî tê de heye. Gelekî û gelekî yanî ne baş e. Lano şano ji bo lîstikvan e. Lazim e azadiye xwe bistênê heta ku tişkî pakêş çêkê şano. Rast bêj. Erê esasen ev karê an karê lîstikvan e yanî. Yanî wek bêjî wezîfa lîstikvan e yanî. Yanî tabi'ê wî ye ne tabi'ê derhiner e. Wê çaxan bes gelek cara derhiner derbasî meseleyên belkî şanoger nû be. Piçekî nizanibe ew çawa tevgerê bike wek mesela pirsgirêkê min wexta bi te re destpêkê dike va te digot firêma digir. Digot ser dikê tu firêma digir. Digot got çima tu firêma digir ya. Erê wala. Wala demek xweş bû mamoste. Erê yani yani carkî şanok cem hebû ê zaroka. Kurikî wilo çûçik emrê wî do dor 12 salî bû 11 salî bû. Rolekî ê dîn ê ê gund ê gund erê. Min got here malê û lazim e got ez ê çi bikim ez ê çawa bikim. Min got nizanim. Ez ê ez nizanim ez ê ez nikarim bêjim te. Te here malê me cêna tê çawa bikê te her roj tê cem me helekî ji mir tênê. Dora helekî xweşik anî yanî gelek temaşevan kêf kirin ser. Tu rast dibêjî. Esasen ew e perwerdekirina wînayî ji bo ku ew jî xeyalê xwe dest pê bike. Ebeden, ebeden, ebeden. Ji bo karakterê xwe. Lîstikvan jî xeyal cem me heye. Ne ku bes xeyal muxric. Neke yanî muxric xeyalê wî ser tenzîm li erd dîkor wî çawa bikê, zawiya wî çawa zanibî ev çi tiro tekîd. Yanî niha em lê derhenerê ez êm dibêjim lazim em em bêjin eno التأكيد يعني وقت انسان تشكي ميجيني تأكيد انه ابتشت نازل تل ميجينم تكاو فتاحي چنابي از ولو بكم ولو بكم از زنم تيچ بشتغلي تفهم كل شاو هاولو تمام مامۆستا ji xwe me dixwest bi rastî em em temaşe bikin li dîmenekî pişt perdê. Lê em ketin pirsa bi te re me me piçikî xwe ji bîr jî kir. Ka mamoste ez û te em ê li vê derê binerin. Ana perdak heye, pişt wê na di xeyal zil heye. Em ê li wir binerin şexsiya şanogerî wê li wê dekê bê diyarkirin. Ji xwe pirsa hanê jî ji bo Kesên bînerê me yî ku me dişopîne di riya rûpela Facebookê jî ev pirsa hanê ji we re ye. Heger kesê ku tu pişt perdê nas kir, em hêvî dikin ku di komêta de binivîsîn. Ka mamoste ez û te û temaşevana me lê temaşe bikin, bi dor vegerin. Silav hevalên min yên şanoger li hemû cîhanê. Ez bi sernavê Bavê Şanoya Nûjen hatime naskirin. Di karên xwe de min rêya rasteqînî daye pêş xwe û derî li gelek dozên rasteqînî yên metirsîdar di civaka Ewropî de vekiriye. Her wiha qala dozên mirovî jî li ser dirêjahiya dîrokê kiriye. Weke doza naskirina rastiyê, jiyana rasteqînî û xeyalî, an jî nakokiyên di navbera rastî û efsaneyê de û kêşeya durûyî. Ew nêrîna ku dibêje timî yên gelek li ser rastiyê ne, ji berztirîn derewên civakî ye. Pêwîst e zilamê pêşerojê rêzê ji vî hizrî re negire. Weke ku min di şanoya xwe ya bi navê Dijminê Gel de ji we re da zelalkirin. Di sala 1828 de ji dayik bûme û di sala 1906 de koça dawî kiriye. Ez ê hin mijarên din ji nivîsên xwe ji we re bi bîr bînim. Mala Bûkan, Katelîna, Sawêr, Dema em yên mirî radibin. Ez bi hêvî me ku ez nas kiribim. Belê mamoste. Mamoste ji xwe ji ber ev ev perçehanê me pişkî dereng hişt ji bo li divê em wê dekê em li ser masê pirsê xwe berdewam bikin. Tu amade yî? Heydê. Kerem bike. Dikare wilo leyaqeta te yê dimeşe heta. Çawa ya? Kerem bike. Ez hê ciwan im qurban. Sağ ol. Rûştina te li vê dekê xweş e ya li wê dekê? Wala li vê dê xweş e û li wê dê xweş e baş e. Mamoste Welîd. Dibêjin mesreh şexsî îtîbarî ye bi îmtiyaz. Yanî bi kurdî tê şexsayetî yasayî. Çi mana vê gotinê ye? Wateya vê gotinê çi ye? Niha şano. Bibûrî bes deqak ez min te qut kir. Ev gotina te yî ne gotina kesî yî. Yanî ev gotin te damezirandiye. Min eqwalek eno li mesreh şexsî îtîbarî ye. Çi meqseda te jî? Şano şexsîkî îtîbarî ye çima yanî lazim e şano ne tabi bê ji partiyekî, ji bo tenzîmekî, ji bo dîn, ji bo ne lazim e ne tabi bê lazim e azad bê, azadî wê hebê lano şano Ji bo rexnê civakê ji bo rexnê civakê ye yanî bi lazim e azadî tê de hebe. Wella yanî karî di civakê Wê ne sererast be, wê kêmasî be, wê qels be ne? Wê seqet be. Seqet be. Meşlûl be temamen. Tamam. Niha ji bo şano yanî heqîqeten şano hunerkî berengaz e û hunerkî gelekî giring e ji bo li'enno îşê civakê derdixênê ew keda. Berengaz e li'enno vê dinyayê haliyen eleqatê duwelî eleqatê wir hemû yanî ser المادية يعني المادية Aborî. أيوة يعني انها شانو كمشروع استثماري كس يعني نا Guhnadî. جهنادي لأنه أرباح تنن جبو. Ji bo ticar, ji bo şerîkata, ji bo wilo wilo erê. Bolo muhim e şano. Erê û yanî lazim e dewleta û êgo Sazî, muesesat. Muesesat lazim e bila damekî baş bidinê lienno gelek tesîrî wî ser civakê ye û gelekî tetewurkî wilo gelek baş ji bo zihniyet şuûb. Hişmendiya xelkê dide pêş. Temam, temam ha wilo erê wilo. Yanî em dikarin bêjin fêda şano jî te danî ser ziman û çima şano paş dikeve. Limaza el-mesrah yeteraca. Sedema îna ev e ku piştgirtiya îna yê kirin. Erê rast leno îhtîmam yanî nîna ji îdariyîn el-qaîmîn ser şano nizanin yanî Wilo çiqas giring e şano, çiqas tesîr ser zaroka heye, tesîrê wî ser hemû gel, hemû gel tesîrê wî gelek baş e. Tetwîr hedaret e yanî meselen lazim e şano bikeve gelek ciha de yanî û lazim e yanî wezaretkî hebe, wezaretkî wezaret el-mesreh, wezareta şano, muxtesî şano. Niha yanî dibêjim carna min gelek gotiye eno lazim e şano ji bo ciwanê me ê ku emrê wî 13 heta 17 salî bê lazim e îhtîmam li vê Cîlê hebe ev cîl ev cîl winda bûye ji bo Facebookê ji bo wesail tewasul îctîmaî yanî nema yanî tetewur fikrî cem we nemaye. Rola me jî tê rola me jî li cem wan nemaye. Temam lazim e em gelek îhtîmam vî tiştî bikin û Mijwara perwerde çê dikir, çê çêkin, heta ku tetewur û cîrê me ye ev cîrê ku cîrê musteqbel e, cîrê civakê ye gelekî giring e. Heta di heta di warê şano de jî ev merhela ji 13 heta 17 jî merhela herî giring e ku tu cîlekî mesrehî ava jî bikî. Tamam, tamam, rast e. Mamoste me behsa rexnê kir. Me behsa neqid kir. Niha rast. Rola rola rexnê di şano de çi ye û şano ser dikeve bê rexne? Niha rexn wesîle li tetwîr el mesreh. Tê çawa tê çawa zanibê ku tê çê ku tu pêşkêş dikî şano ino baş e ew ne baş e. Lazim e daîmen piştî Piştî ku şano çê şano pêşkêş bikin em celsekî çêkin rexnê vê şano çawa bû fikretê wê çawa bû carina carina û tiştekî gelek giring e eno wextê ku şano ne baş bê yanî ne xweşik bê ne ne Tiştekî eksî çêdibe. Yanî heta fikretê ku em lazim em biginê de eksî yên çêdibe yanî wilo şaştîtî gelek tê de çêdibe. Erê. Mamoste dema em behsa behsa dawîkirina şano dikin û û rola kesên êgo dinirxînin şano. Mane helbet ew jî divê astek wayî hişmendiya wan a hebe, seqafetek wayî mesrehî hebe ji ber gelek cara Wek bê yen'eks silben. Ew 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 nîqaşat yanî ne. Helbet ev tiştekî wilo jî çê dibe. Na na yanî yanî heta lo nîqaş silbî bû ne mişkile ye yanî. Lazim e derhener Te qebûl bike. wilo qebûl bike leno yanî ne mişkile ye na ebeden ne mişkile ye. Niha şanoya Sûrî Teracakî tê de heye çima lienno rexne nîne piştî piştî goşaneweyê xwe pêşkêş dike. Rexne tune bi carkî dibêjin me îhtac ne hewce ye. Wilo teraca çê dibê di çano de yanî ferq ferq heye el-kem wel-new yanî lazim e em em Pey no bikevin, ne per pey kem em bikevin walla. Û lazim e niha mesela di Rojava de lazim e lijnetek hebe, lijnekî wilo mamostene wilo Pispor bin û baş bin. Lazim e şano li şano binêrin baş e ne baş e em karin bihêlin ku temaşevan wê. ببيني ولا نحاول يعمل ملاحظات بدني لانه يعني مفكر كي روسي بيجي بيجي عجب عربي بيجي لانه قال لك كله انه واجهه بناء واجهه بناء سيء الصنع تفسد ذوق جيلا كاملا. يعني مسؤولا يجيبوه ذوقها قل علينا ان نرفع من الذوق العام والمسرح هو احد الفنون اللي له علاقه له علاقه بهذا الموضوع. Ji ber gelek cara carna tu jî dibêje. Dibêje hinek şanon henin ev 100 û 200 sal tên pêşkêşkirin û nehatin sekinandin wek المفتش العام. راستا روسيا شانوان مفتش العام اي جوجل ev 200 salî pêşkêş dikin. û hîn nesek وناسكن Sedem jê çi كما على لانه على خطيوي بالبنيه التحتيه للمجتمع هيا ها حاليا شانوكي حاضر دكم نبي شخصيات معلقه ابجي اجي البيت ان شاء الله بيشكيش بكم شغلي هي بكده هي بعمل خلاص Rola min tê heye yana. بلي والله رونات هي Rola Raman. راماجي بيبالي ان شاء الله. إيه ابشانو سر بيروقراطية تشتغلي يعني نباش. نباش طبعا وسر قانون تشتغلي انه لازمه انسان قانون داني دانيش بو خدمة اخوة نابي اب قانون ظلمك هي سر قل بكري. Em ê behsa amadekariyê bikin. الإعداد المسرحي. Amadekarî giringiya wê çi, ehemiyeta wê çi. Em behsa vê dikin, behsa şanoyekê te bikin, berhemek te bi navê Neqîb Koping. Li wê derê jî weke amadekariyê got dilê şanoyê, dilê şanoyê got nayê rawestandin yani قلب المسرح نابض yani. Giringiya wê çi mamoste? يعني نهاني بيسكار وقت يجو شانخوا تنبيسي قال لك سرد جمي هيا دشي جهنا كس نزاني دشي كودي تيج ويدي تيج ويدي. يعني هذاك هل هرجوليا زيادة لازمة درهنر اعداد كي حق ندر غيني بلا اعداد كي جيرا جيكي يعني بلا يجبو قبول ببيسر دكي ابشانو دكي ما يعني درجبوناوي 11 مترويا و فرعون 6 مترويا. مقاوي 6 مترويا. لازم يعني وابتشت قال لك يعني ايقاع العمل المسرحي. يجبو ملل تيت النبي يجبو الشخصيات ولو واضح بن فكره ولو واضح بي. قال لك مشهدنا هنا زيدنا جانا نمسكار دينين تشاردا نحو جيه او تكاري ابشي يعني اهم شيء انه فكره شانو بقهي قل. تفهم قلت نا شانو نقيب كوبين او شانو كي المانيا كارل تسوكماير نبيزاندية قضيتي قال لك مهم بالمانيا انه حدي قيصر ما قيصر. قال لك كله حزب العسكرية كرن عسكرتارية الحياة يعني حياة حموله عسكري جيبه أب سيد فوق نابيبيا طبعا ولو ما مصطفى فواز محمود ما مستاكي قال لك قرنقد سلفانية شانو أو بربو ومحمد عمر جيب مربو وشيرين شيخو جيب مربو ورحمة خديري بيش هاشم نجيب جيب مربو محمد يوسف جيب مربو شامي پیشکش کرد. نا يعني من مسرحة فرنسي ما پیشکش کرد بشانو. نبيش ما حد قوتي السفير الألماني يا أخي والله وهشتن وما بريا وما بر ألمانيا. يعني يقولوا تأثيري يعني أب شخصي قال لك تأثير سر ألمانيا تشيكر ويعني تغيير تجيبو الجمانة نها جبو تأثيري شانو. يعني نها شانو هي الأمريكا نبيبي كوخ العمتوم إيه هاري ستو سر تفرقة عنصرية اشتغلي. Û şabê spas ji te re qurban. Gelek tesîr çêbû ser الفرق نقبا تفرقة عنصرية. Em ê li vê dekê bisekin dema. Mamoste qehwe xevex. Mamoste me behsa amedekariyê kir di şano de. Ji xwe em dizanin jî dana behsa mesela ku ser dikê jî her tişt nayên bi bikaranîn. Dema tu şanoyekê tînî 400 500 pelpel in. Rast e. Hinek ji wan henin şanoyekê serdî çê dikin yanî. Ji xwe ez zanim mesela dibistana Welîd Omer wek medresa Welîd Omer dijî vî tiştê anî. Û tu tecrîbî kar dikin. Karê te tecrîbî û esasen wexta em behs dikin em dibêjin dema ku şano yanî Qamişlo taybet yanî baytexta şanoya ku li Sûriyê de di fetra 80 û di fetra notî de em behsa Welîd Omer dikin yanî. Em behsa Welîd Omer dikin ew elema fariq bû yanî. Şehadeta gelek kesê ku bi ter kar kirin. Lê em dibêjin Amadekariya E'dada Nas. Welîd Omer dema ku dest pê kir daîmen e'dad û ixraca Welîd Omer bû. Ji ber nayê fesilandin e'dad ji ixracê ne. Ema hinek derhêner henin e'dad dikin, e'dad nakin. Tenê derhênertiyê dikin. Tiştekî wilo jî heye ne? Erê rast e. Tamam. Mamoste ka ez dixwazim behsa pirsekê ji te bikim ji ser mesela zaroka. Heger em tê naskirin şanoya zaroka yanî wek tê bi erebî dibêje yanî ehem îxtîraat li qirn el eşrîn. Rast e. Û berî ana jî te behsa rola şanoya zaroka jî kir temenê ku ji em bêjin ji 13 heta 17. Çima ehem îxtîraat li qirn el eşrîn? Min ehem îxtîraat li qirn el eşrîn rast e lêno Zarok gelekî teessur bi şano dikin. Eno şexsiyata wî şexsiyatekî heqîqî ne. Fe meselen ala sebîl mîsal Cuha û Melek Ze'feran meselen ev şano gelek zarok hîç Cuha kirin. Meselen gelek tiştên wilo xweş jî elimîn. Lêno yanî ber we ye. Yanî teessurkî mubaşir tê de bû. Erê rast e zindî zindî mubaşir şano. Ev teessur û ev gelekî şexsiyeta zarok Tu pêş dixe û. Erê temam temam erê erê walla temam. Na Heram bi te defterek pêş bêrîka xwe derxist. Wallahî ev min bîzandin hevalê me û êgo min re alîkar ev 50 salî alîkarê min got ez ê wilo spasiya we bikim ji we re. Yanî waya ev lîste hanê navê kesên ku bi te re alî bi te re kar kirine wek lîste Erê walla mamosteyê me û erê. Kesê bi te re kar dikirine di va 50 salê derbas bûyî te navê wana yek bi yek nivîsandî tu dixwaz spasiya we bikim. Erê walla niha yanî ez ê biçikî ez ê bilez biştexlim na mamosteyê me. Dem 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 bi te re heyî we dikarin pêşiya xwe li kamîra xwe jî bine û dikarin navê wana. Gelek spas ji we re êgo min re alîkarî kirin ev 50 salî. Niha mamosteyê me êgo ez wa ji we şano elimîm Ehmed Şwêş, Semîr Îşo, Ednan Elwan heye, Naîl El Atraş, Feyz Qezeq, Emel Umran, Nema El Werd, Mehîs Kaf. Eymen Zêdan, Ecaz Selîm ev mamosteyê min bûn. Evana te perwerde kirine. Erê. Û ji nivîskarê ku em bara ji bara ka min kar kir gelek spas ji we re ji we re Nebîl Hefar, Serîa Selîm Hedîd, navê çi ye Welîd Ixlasî Doktor Mihemed Ebû Me'tûq, Beşîr Melle ji Amûdê ye ev jî gelek hevalê min e. Û niha ez ê spasiya ê Hunerê ku mir alîkar kirin ji min şebab yanî ji şebab niha Fewaz Mehmûd heye min got vir demekî Ridwan Mehmûd heye Ednan Ebdulcelîl Rêzan Ferman Enes Ferhan Melik Fewaz Xoşnav Zaza Bîlal Îzzeddîn Hemade Selîm Şefzan Mehmûd Haşim Necîb rehmeta Xwedê lê bê ew û Cemal Cima rehmetê Xwedê li wa bê, Edîb Hisên rehmetê Xwedê lê bê, Ela Şêx, Ronî Zaza, Kawa Fetah tê, erê Silêman Esed, Selah Murad, Mihemed Omer, Xalid Omer û kurê min jî Mihemed Elî Omer ew jî mire bû, Mihemed Yûsif, Êgo Gerebêt, Fuad Eniz, Mucahid Ebdulezîz, Remezan Elî, Hemû çûn Almanya û nizanim niha halê we çi. Darius Mûsa, Ehmed Îbrahîm, Îmad Hebîb, Kurdo Elî, Adil Murad, erê ev ji Ebdixaliq Betta heye, Ehmed Şewqî heye, Yasir Cefal. Comert Cuma, Salih Biro, Salih Sîx, Pêrwer Cuma, Ehmed Remo, Hesen Remo, Dilcan Oso, ew jî alîkarî min kir berî Alan Abdallah ê şanoya dawî yê ku em tê de kar kir. Ji bo jin yanî heqîqeten Ahîn Hemze heye, Ruweyda Omer, Nûr Omer, Xad Omer ev xişkê min in. Em me re alîkarî kirin. Leylan Cuma, Sumeyye Apo, Şehna Selîm, Şîrîn Ehmed, Necbîr Xanim niha dawiya dawî me re bû. Ew sînema bû û niha haliyen nêzikvaniyê şano çêdike. Xunaf Mehmûd, navê çi ye Esêr Cuma, Şêrîn Buşra Beşîr, Navê çi ye Hêlîn Koryal Kanadaya, Meyadel Esad, Meyar Cuma û Aye Mihemed. Ev gelek spasiya dikim. Ev qas kar, ev qas bi te kar kirine. Na gelek gelek ji wan em ji bîra kiriye, min navê we ji bîra kiriye. Tamam lêborîn, mamoste lêborîna xwe ji wan bixwaz ev kesê gote navê wan nedî bi te çi nabin. Çi qêsê ye mamoste? Hejmarê çi qêsê ye hejmarê? Edet teqrîben? Dor pênciyekî teqrîben. Maşallah. Pênciyekî erê wallah. Mamoste dema te van nava digot, yanî ji xwe gelek ji wana jî em nas dikin, bi hevdû re me kar jî kiriye. Min tiştek vat Welîd Omer dît got pêk anînên yanî ev kesên ê ku di di jiyan dikin hem Kurd, Ereb, Aşûr, Mesîhî, Xristiyan, Ermen, Siryan ev kesana giş me giş li ba Welîd Omer dîtin. Me di şanoya Welîd Omer dîtin ku ew yekîtiya Kesên ku vê dekê dijîn bi te re kar dikin wek lîstikvan. Wellahî gelek bravo ji te re rast e wella wilo nehate bîra min ev tişt erê em wilo ne em kurd wilo ne tefrîqa cem me nîne ereb ermen siryan em hemû li welatekî ne em hemû ciyan em bi xwe bi hevdu re ciyan dikin hevdu re Em cîhanê xwe em tetewur çêkin. Helbet divê wek dibêje qedera me yek e, mesîrê me yek e. Erê ebeden ebeden nana. Tiştê herî balkêş jî mamoste Welîd got ke ev kesê ana te behs kirin têkiliyê wa jî bi hev dûr hene ha. Xwe ji hev dû qut nekirine jî. Hevaltiya wana berdewam e ji ber şano. Ji sedema şano berdewam e hevaltiya wana hîn berdewam e hîn jî têkiliyê bi hev dûr dikin. Temam erê. Û gelek ji wana hene hîn jî şano kar dikin. Temam erê rast e û yanî Muhebetkî şano gelek di dilê me de hete heye û hemû ka bi hevalê ku min re harîkar dikin gelek spasiya dikim û û demekî xweş ji wa re yanî ma temeniyatî bi tewfîq înşallah ji wa re hemû ka. Ciwamêr. Ka mamoste em ê herin dîsa cihê xwe yî berê û li wê dekê min pirsê xwe berdewam bikin. Tamam. Tu amade yî? Amade me. Kerem ke. Em ê ji ber vê ronayê derkevin pişkî me herin dijikî. De kerem ke mamoste. Ya. Sağ ol. Kerem bike sas. Spas ji te re qurban. Serê min. Li wê dekê me te aciz kir? Na. Û qehwa me jî bi dilê te bû. Temam bû erê ya. Wey saet bi Rebî Nosî can be. Mamoste li vê dekê em ê behsa şanoya kurdî bikin. Dema ku em behsa kurda dikin û çanda kurda dikin. Folklora kurdî gelek bûyer tê hene. Folklora kurdî jî yanî zengîn e ku tu ku tu şanoya ji wê folklorê derxwe tu tu yanî tu bikî şano. Ne? Em karin bêjin ev folklora hanê mero dikare ji wî folklorê fêdakê bike ku mero şanoyekê şoreşgerî bi guncav şanoyekê kurdî ava bike. Niha folklor ew turas weke ku dibêjin bi erebî turas el-qesasî el-hikayat çîroka ê gulgunda ji demê Gelek giring in, gelek muhim in û karin yanî li nivîskarê me ev çîrok bînin û bikin şano. Niha weke ku navê çi ye Ferxan Bilbil li Koçerado. Mamosteyê medreseyê bû. Ferhan Bulbul nivîskarekî. Nivîskarekî gelekî na rehmeta Xwedê lê bê berî demekî. Belê rast e wefat bû. Çû rehmetê. Şanokî piştî ku dersê xwe xilas dikir dirûnişt bi ê ku emrê wî mezin in, ê ku emrê wî mezin in. Jê re gotin ino li vê dê Axak hebû, av difiroşê ehlê gund dibêje ino ev bîr ino navê çi ye cin tê de hene şitnewr nahêlê ku ji bîrê bînin ji bo cem wî bikirin îstiglal yanî îstiglal ji bo bikirin. Fa ew gote me yanî hevalê min bû gote me got çima hûn hûn ji turasê xwe hûn şana wan dernaxin. Fa ev tişt yanî lazim e nivîskar îhtîmamkî tê de bikin muessesekî çêkin ser vî tiştî. Muessesekî çêkin ser Ji xwe ana yanî te behsa yanî Ferhan Bulbul kir ji xwe şanoya wî jî yanî şanoyek bi navê Bîra Herifî li ber. Eva eva ser Bîra Herifî dibêjim. Yanî vina hat yekî xerîb bû hat nav me. Erê. Û fêde ji me kir. Erê rast. Û em jî nikarin hîn wa çîrokê xwe bikin şano û berfire bikin. Ji bo lo mesela em dibêjin em em timî gazineyê me hene em dibêjin nivîskarê me yî şano tune ne. Ji bo lo em berê xwe didin şanoyên biyanî û şanoyên din. Yanî ev şanoya Bîra Herifî çanda me yî. Ji nav me derxist û fêde jê kir û kir şano û şanoya herî balkêş û navdar di nav muelefatê Ferhan Bulbul de. Tamam. Mamoste Anak got em Behsa şanoya kurdî dikin. Şanoy di Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê de em karin bêjin heye yanî festîvalê gotên lidarxistin, çalakiyên gotên çêkirin. Şano didime şandin, pêş dixe, diafirîne, xulq dike mesreh heqîqî wele na. Na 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 şanoya ego pêşkêş dikin mucered şanoya yani şan şano pêşkêş dikin. Yani bêjin neşatat in. Erê neşatat in. Festîval jî festîval jî ew jî neşatekî wilo. Maraton e. Maraton e erê. Lakin şano lazim e bela bibe ser Hemû cîhanê divê bikir çawa? Yanî lazim e li me'mel şano hebê, li gunda şano hebê, lazim e muessesek hebê ino yanî li ku dê tecemû çêbê lazim e şano çêkin. Mesela li mesna mesela şanoa ji bo ino ummal mişkelê te êgo pirsike êgo cidin bi ummala da Çi wilo hewlo yanî yanî lazim e neşat wilo çêbê. Û niha berî demekî min got ez çûm jî camia min got ez ê ez ê ez ê şanokî çêkim şanoya zîraî. Çawa yanî meselen çîrokekî ser pirsgirêkî wilo li gunda ez çêkim û dewna wê em ê çawa meselen Genim mesela biçênin em ê çawa fûl çê biçênin em çawa yanî wilo fikireke heye fikireke înşallah em ê em ê. Mamoste tu piştegalî heta car carna te behs dikir te digot heta di mala xwe de jî me rokar şano çê. Erê rast e. Mesreh el menzil. Rast e erê. Yanî ev ê niha zarok şanoya ê zarok gelekî giring e. Şexsiyeta zarok kulo balkêş çêdikê Te fêm kir çawa? Niha li malê mesela çîrokekî biçûçik bila eger bavê biçikî biçikî wilo mutheqef bê ino wela bila çêkê bila firaxê go ji ji mitbexê bînê ji bo melêk wê dênê mesela tencerekî dênê ser serê yanî wilo tiştine wilo çêkê. Wilo xeyalekî li bayî çêkê. Eywa çîrokekî biçûçik û bila ê harê zarokê harê bînê mesela lê Ev tiştekî gelekî giring e û gelekî muhim e. Sîqeta zarok jî xwezin dike. Ebeden ebeden. Yanî niha meselen tiştekî ji te bibêjim el-î'tîzar ew Lêborîn. Lêborîn lêborîn. Na wextê na em niha mezin in. Em bilo ser me zehmet e em em Î'tîzara xwe em î'tîzara xwe bikin ya Leno em neelimîne. Ew seqafeta î'tîzarê va me tenê. Leka em neelimîne ev seqafet gelekî giring e ji bo ji bo me mezin e û ji bo ji çûçûxaniyê yanî wextê ku yekî Bielmê baş e. Û ev tiştê yanî niha dibistanê zaroka min gelek min got lazim e. Pirtûkekî ser şano çêkin. Li hesetekî li medresî li dibistanê çêkin û şanoa li çêkin li medreseyê de ji bo ji bo zarok bielmin. Mamoste ka em ê behsa hinek berhemê te bikin. Li vê derê berî demekê ji xwe di festîvala yek ta heftemîn şanoyeke te pêşkêş kir bi navê Şehnazî. Ev demek çend sal tu yanî berhemê te hatibûn rawestandin. Yanî ez karim bêjim belkî ji 2015 de jî yanî belkî şanoya dawî min bi te re kar kir. Piştre belkî car carna wilo te alîkariyeke bi hinek ar dikir yan bes em bêjin rengekî rengekî fermî Welîd Omar bi rengekî fermî resmî yan muxric be belkî te îsal kar kir. Çi te heridan ev tiştî hanî? Çi te hişt ku tu berê xwe bidî? Mijara yê jin bû. Taybetmendiya jinê, mijareke jineke di astengiyê dikişîne di nava civaka xwe de, yeka mumerîdak e, pirsgirêkê wê nî jiyanî hene, bi hevjînê wê re heye, bi karê wê re heye, ew rotîna rojane, ew pirsgirêkên cîhanê ku li hemberî wê çêdibe, fikrak pir balkêş bû, pir zengîn bû û pir bandora yê jî ser cemawera jî hebû û bi taybet ku te nîvisandibû, te derhêneriya yêna jî kiribû. Yani belkî me wek şirove kir ema wek Welîd Omer çima ev karê çima ev şano pêşkêş kir tu vê Niha rast e niha ez nebîst ne nivîskarkî resmî me yanî ez emeliyet kirim. Bêtir tu muid nisû. Muid ez dikim bes ev şano ez gelek yanî yanî wextê ku ez min dest şano kir yekemîneyê şano min çêkir ji bo mezina ser jinê bû. Tu fêm kir. Min nivîsand û keda Heta wê re ala esas wê meyî skap wî tê de bilîzê erê me skap rehmeta Xwedê lê bê. Navê wî Xalê Zeko. Xatîka min Zeko erê wilo wilo. Hacîsekî gelekî giring e ji bo min ser jin. Yanî jin xwe tê go êşekî wê hebê li civakê kes îhtirama wê nagirê. Yanî zilam hişt ku jin weke laş e. Yanî mesela noqteyê ku tu bêjî her ew jin ji mir be ji bo zewacê tê dibêje çavê wilo xweş dikin tabi. Erê bes tenê li şeklê wî derve temam e. Nabêjî mesela eqlê wê çawa ye, fikra wê çi ye, hundirê wê çi ye erê. Bi xwedê mamoste min dixwest bêtir ez şirove bikim vê şanoya han lê dema me pir kurt e û em ber bi dawî diçin û ez carna mamosteyên qedirbuha û giranbuha jî wek te bi rastî dema dibin mêvanê me jî em fedîkar in got dema me kurt e em ne alîkar in me re. Ez gelekî kêfxweş bûm mamoste got piştî hewldanin baş me têkilî me bi dûr kir tu dawiya dawî tu bû mêvanê me ez gelekî kêfxweş im got îro bû mêvanê me mamosteyê ja. Hêviya me ew ku em xelekekê taybet ji bo te em dîsa jî yan jî em karibin dubare bikin. Heqîqeten ez jî gelek kêfxweş bûm û we liqakî wilo xweşik min re çêkir erê ez gelek kêfxweş bûm erê û înşallah em dibin goşan û yanî ev bernamej weke ku tiştekî baş e ji bo Tetwîrê şan û ji bo gel. Spas mamostê jî. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî ayoyî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke nû, bi mêvanekî nû bimînin kêf û xweşî de. Benda me bin ser ekrana Rojava. Silav.